Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng nogo thanglai tonglaibo. Hwnkhe tete borok hwnkhe chwngno naphaibo. Hwnkhe ba borok bai baksa thanglai tongkha. Tabuk hwnkhe chwng tei masa tete ni oro mairok chabwi thang tongphilha. Tabuk gari bo kajak. Hwnkhe chwng sokya kho, hachal phano tongkho. Amo chini bara rok se sokphaiya kho. Hwnkhe nokno phunuknai chini nok rogo sogwi hwnkhe nok naithokdi paiya sak jora twi. Ole bwrwi tongthokjak tongha nok ma thangnai ahi. Borok tongbai bai yang digi rogo. Tma rok bo twi laisa. Thanglai tonglai o chwng yang digi rok tete rok mang. Rwchapmung rostika. Tangkhe rok mala ha. Tangkhe rwchapmung chwng sarok laisinai. Bosor kwtal ni berai lai tonglai lai ha chwng. Gari kabui si berai lai bo chwng. Soya kho yang khe laba rok mang no. Buini bagan rok. Bangla bosor kwtal. Chini Amarpur College jora sokphai le ha. Abo wngkha bwlai no. Kaumara o tabok chwng. Kamaranga. Kamra. Kamaranga. Kamaranga yo. Kamra. Kaumara se. Kamra. Kamaranga. Kamaranga se kwrwi ta. Tabok khe lai phai ha. Tabok khe bridge sokphai ni bridge. Dalak, dalak bridge sokphai ni. Dalak bridge sokphai ni ha na koi. Akoi matang. Amo khe bridge gandaro dokan tongo. Le amo par wngkha hwnkhe bridge sokphai ni hano. Sokphaijak lai tongkha ule bridge. Le. Oi, mwsala o driver. Oi, mwsai tongo. Chwng thwi khle nang no le bridge o twi tongo nai di. O jaga sikam buk rok ma bo. Gari speed man ba oi noro phunuk man ya. Tangkhe Dalak bazar sokphai la ha. Hinkhe tabuk hinkhe chini nogo Goria bo mwsanai rokno charwi tongo bosor kwtal o. Je Goria o mwsanai rokno hinkhe mai charwi tongo, borok hinkhe haphano para para o beraiwi mwsalaio, hinkhe Tripura rok hinkhe mwtai khe mwsao, hinkhe naidi mai charwi tongo chwng borokno tabuk mai chai tongbai. The next day. Bo hwnkhe naino twi tukuk rwlainai. Bosor kwtalni naino twi tukuknai. Twi twi phaijak. Tabok twi tukuk rwnai chwng naino. Hinkhe tabok hwnkhe chwng naino twi tukuk rwlaiwi tongo. Hinkhe twi tukuk bai pore bono naino chwng tak satrai sokma khununai. Hinkhe Tripura niyom tongphu omo hai khe busu rok paiwi phano twi ma tukuk rok busu o baksa tukuk rok bai bo haphano busu pai phano twi tukuk rok ma pho hwnkhe baba borok bo naino, omo hwnkhe baba ni ama, ani bwkra ni ama ta, hwnkhe satrai sok khunui tongbai o ama borok naino, hwnkhe satrai sogwi khunui pore hwnkhe twi ma tukuk rok o hwnkhe tabuk hwnkhe omo khe yong kotor omo baba ni bwta, hwnkhe bono satrai sok twi kwchar khunui tongo hwnkhe Tripura rok hwnkhe mwtai kheno khaio. Swnamlai tonglaio. Le, laiphang chakri khainai. Laiphang kwbangma he lai tonglaio. Le, le, hachuk pengche khanai se khokdi. Le, amo wngkha le no phatok. Phatok bazar khainai phu. Le, kwsrang twi khelai tongo. Ole, pi kwchar hwnkhe twmano bo amo sok tongo. Chira. Yang halai mangso salamwi tongo, kata kuti. Ima halai purun, pun bahan songwi tongo. Daiti nogo bara bo ma thangnai hinkhe ba daiti maisa gani hi. O maisa ni nai tongo omo. Thwilaini o. Scooty kalai tonglaio tabok chwng nogo thanglaikani. Biko saksongni nogo mai chawi tabok si nogo thang.